Sa ya tanu kahanda sa kapaparihala sa manga taw, sekitanu den langun i kapantekan nin. Na para bu makaurep tanu sa surga. Di nin gay nian. Bada mabitiala tanu ilajul mafqud an zawjati. Aden antu kasugat menem a di nin gagaga su kaluma nin. Antu den i kinapangaluma nin, di nin gagaga si kaluma nin. Taman sa pakambelag. Panun i kagamut tanu sa namba, endu aden antu na nanguget den. Inipakanun den, panun i pakaidan tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Umayka magaga tanu bitiala sa dala mapila kapadian. Basi insha Allah subhanahu wa ta'ala muhawalan tanu i panun i kagaga tanu bitiala sa nia sa endaw i magaga tanu lun. Ya ped sia na al-farqu bayna ar-rabti wal ajz al-jinsi wa ad-daght al-jinsi. Panun i kapapitas tanu sa pagiletanan nia na sugat. Nia mama, na di pakagaga sa kani pegkaluma, aden antu na maya sabap sa maya tabia nin atawa ka tig a basa nin maya bayutan den atawa ka nakabagu. Na panun i kapapitas tanu namba. Ped den bitiala tanu na panun i gagamut sa pedsambangan upama na di kapembata na babay, atawa ka di kapembata na maya bias tig a kuana. Pagidsan su mama atawa ka su babay. Mambitiala tanu pan i ilaj sur'atul ghadab. Aden nia upama nin na su mama, na mengkas ged sekanin, upama nin na pakapasad sa kani kaluma nin, na mambitiala tanu upama nin na aden antu tabia, aden antu na dikena tabiat. Mambitiala tanu tahsinat, panun i manga kuta. Ngin i kalebek nengka kagina kapangaluma ka, aden antu su papenduaya. Su manga papenduaya na mambitiala nia tahsinat. Kagina manga babay ba nia na aden antu tabia, amayka nakakineg i ilay nin i kaluma nin, upama na sipatan nin i kaluma nin sa mana upama nin na malini, na makir sekanin. Wal iyadhu billah, sanggilan tanu na nagalebek ka di nia mapia. Mambitiala tanu insha Allah subhanahu wa ta'ala i kawagan. Mambitiala tanu pan i as-sihru rabt inqilab ila al-junun. Aden sia kapedsugat, upama na nalusa kanu mama atawa ka su babay, na aden antu ya nin ganggula na pedtalinggi, sa ya nin ganggula na gabunug su pedsugatan nin. Ya nin bapegkaidan na aden antu na tig nin, bamakaidan nin su kaluma nin para di nin upama na makapangaluma sa kaped nin kapanaka, ya nin sultan na nabunug su kaluma nin. Atawa ka su salakaw pan upama na panugatan. Ped den na ilajul ain nia, wa kayfa yahduth. Panun i ilajul ain, nia kagamut sa upama na maya gasugat a tata, gasugat a kay na mata nin, pagidsan i jin, atawa ka manusia i pakailay lun. Endu panun i asbab, ngin i upama na gamut tanu sa di tanu makasugat sa kanu kaped tanu. Di tanu kapakaidanan su ped, di masugat a mata tanu su ped. Kagina mata nia, manga suled pagali ku, na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-ain na tig nin na haq, makasugat i nia sa taw. Pagidsan i ain a jin, atawa ka ain a manusia. Pagidsan i hasid, atawa ka apia pan magilek sa Allah subhanahu wa ta'ala, na gasugat nin pamun su manusia, pedsakit nin su manusia. Na ped i nia kasabutan tanu insha Allah subhanahu wa ta'ala. I panun i kagamut tanu, panun i kapangabung tanu, panun i di kasugat u lekitanu manga mata sa kanu manga kaped tanu. Ya ped sia na min asbabi massil jinn ins wa ilaju. Ped upama nia gadsabapan a nia kapakaid a jin a nia sa manusia, panun i kapabaingin tu kaburupan i manusia, aden antu burupan, panun i kagamut lun. Ya akhir upama na ulian a mambitiala tanu na mukhalafat fi ruqyah allati afta biha al-Lajnatu ad-Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta fil Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiyyah. Mambitiala tanu i manga mukhalafat, di kapakay a kapangamut. Atag i entu a kapangamut, iniifta nu Lajnatu Da'ima, ya su Darul Ifta, sia sa Mamlakatil Arabiyyah Saudiyyah, na mambitiala tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba i maudu tanu. Di kalu manga pagali ku su da makakineg sa kanu nia muhadara, banggaten tanu su manga pagali tanu sa makapamakikineg silan sa kanu nia ba a manga muhadara tanu. Sa makipantag silan. Nia sabap nin, kagina ya sia bagalagan tig a basa, palihalaan tanu, na pagidsan su manaut a manga taw, manga nguda, manga wata, atawa su manga matua, atawa ka su manga taw a bangamal, bamanawal. Anan tig a basa ba mangamut. Parihayan tanu silan. Sa ya tanu kahanda sa kapaparihaya sa manga taw, sekitanu den langun kapantekan nin. Na para bu makaurep tanu sa surga, makatangka tanu sa kanu naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. A da idsan nin, upama nin i kawaga nin a mambetad u taw. Sendit-sendit u manusia, upama nin i makanaraka. Endu dikena ya tanu kahanda, upama nin i kapembitiala tanu i para upama nin na makilala ta, tene pembitiala atawa ka para magkuntirakun, bangataken ku sekanu, dikena. Ugaid na ya tanu saben-sabenal a kahanda, manga suled pagali ku sa agama Islam, na di tanu kalinian i kakineg tanu i Muslim, pagali ta, na minatay, na maya-maya i nanggula nin. Pinatabangan sa langun-langun a manga gamut a nakineg pan a makagamut lun. Taman sa pakauma i kinapagamut lun sa sakutu atawa ka kufur. Endu taman sa sakutu, ka kufur pan, pakauma sa kufur. Nakauma sekaniyan lu sa manga mawatan. Aden antu minamung pan na pagamut silan sa manga Kristiyan. Subhanallah. Aden antu nakaurep pan sa simbahan. Subhanallah. Aden antu na napagamut sa endaw sa nakatawan nin bun i namba sakutu. Na nia ba i kahanda tanu, ipapayag tanu saguna i panun i kapangamut sa shar'iyya wal ilajul mubah, panun i kapangamut a gapakay sia kanu agama Islam ka ya nu man sabuti, manga suled pagali ku, na Qur'an a nia, agama tanu a agama Islam, na da initagak i nabedu manut pan atawa ka ninsan. Manut masela, ya tabia na inibetad nin i qadar, i gamut lun. Kullu da'in dawa, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Langun na sakit na aden gamut nin. Endu sabenal-benal na ya tanu kahanda na ipapayag tanu i nia ba i gapakay, endu makatagu, makapamula sa manga pusu a manga taw i namba a galebekan na saben-sabenal nin na di gapakay kabinasan u taw, endu karusakan u taw, ya pan resulta nin na kanarakan u taw, amayka edtaamul sekanin sa kanu namba. Ilay nu manga pagali ku, suled pagali ku sia kanu agama Islam. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadith i Jabir bin Abdullah, ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam tig nin, "Aktharu ma yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qada'ihi wa qadarihi bil anfus." Ya pinakamadakel a pebpatay sa kanu ummat u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa ulian nu kinaukul u Allahu Ta'ala, kapasad i nia ba i pakapatay sa nia a taw, nia inukul a makapatay, nia inikadar, na ya pakasabap a kapegkapatay na kadakelan sa kanu ummat u Rasul sallallahu alaihi wasallam na al-anfus anan. Ya tig i Bazzar, na ya kun maana na anfus al-ain. Nia ba ain nia. Mata ba nia pamakailay, aden antu rin katika, aden manga taw a hasid, manga madengki, na endaw i apia su binatang nengka na sakit. Apia su terak nengka na aden antu sabap sa kanu mata nia inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa ka nafs nia, ginawa nia, na pakasugat. Aden antu madengki, tig nin namba ka mangkalumpak, na pakalumpak, pamakaterak, namba tig nengka mabinasa, namba ka geti. Wal iyadhu billah. Lemindung tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i upama nin kadakelan sa pebpatay nia ba nia, ya nin pakasugat a kadengki atawa ka nia ba ain a nia. Apia pan su dikena pendengki, na aden antu pakasugat su mata, amayka di katawan panun i kapakay lun. Panun i kataamul a taw, kapakay a taw sa mata nin a nia, gay langun na gay nin a nia. Aden antu apia su gegel pagi, apia su kabagun na masa i pagali nin sa endaw terak, atawa ninsan, atawa ka kapia na lawas nin. Na nagkasugat a ain. Na pakikinegen tanu, ya i kahanda tanu sa kanu nia, kapenggiat tanu sa nia a muhadara, atawa nia a topic tanu, Nia a maudu tanu, na nia tanu kahanda, nia pagan-paganay na aden hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Endu a hadis, nia hadis, ugaid nia sahid nia na timpu nu gay nu ari kiamat, na langun nu manga nabi na aden sa lekanin i ummat. Tig u Rasul, عرضت علي الأمم فجعل يمر النبي ومعه الرجل. Nia endu a hadis, aden kanu gay nu ari kiamat, na uman i manga anbiya, kanu gay nu ari kiamat, na aden lekanin a bagukit, belakaw, gailay, ibagarad su manga entu ba a manga anbiya, na aden lun i manga taw. Aden nabi, aden rusul, ya nabi sia su rusul, pagpaliwatan sinugu sa kanu kaum nin, ya ba i nabi sia ba kena makna sa nabi. Dikena nabi, kagina nabi anda. Ya nabi sia na, ya nin murad sia na rusul, su manga taw, atawa ka su manga nabi a sinugu. Mana su Musa, ped lun si Musa, si Nuh. Na ipapagarad sa lekanin, ipapagilay, aden gailay, mailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inia ba i manga nabi, aden tig i nabi a da kaped nin, da kaum nin. Aden manga nabi, aden dua, aden sakataw a kaum nin. Aden manga nabi na سد الأفق, madakel. سواد كثير سد الأفق, upama na da ba gay na matay ka ulan nin. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, gapanganganay ku, basi nan ba i ummat ku. Dikena pembesan antu su ummat u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Guna mailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam i ummat nin, فرأيت سوادا كثيرا سد الأفق، فقيل لي: انظر هكذا وهكذا، فرأيت سوادا كثيرا سد الأفق، فقال: هؤلاء أمتك، ومع هؤلاء 70,000 خدامهم يدخلون الجنة بغير حساب، هم الذين لا يتطيرون ولا يسترقون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. Nia ba. Guna ipailay kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam su ummat nin, na nia ba kay. Aden pan a inipailay سد الأفق كثير, madakel bed, ka di guna mana da ba mata. Ka ya سد الأفق upama nin, na sia ba sa lagat, ilay ka i lagat ba ka da ba mauma na mata nengka tun ba. Ya nin mana di pedtedtaw. Di pedtedtaw. Ka ya nin gay na da ba lagat na lagat bun. Da tedtaw nin. Guna su kuan ipailay kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa diwang nin, kawanan, nan pan, aden pan a سد الأفق bun. Aden pan sia sa simal, sia sa biwang nin, سد الأفق. Ina ka tig, لك هكذا. Ilay ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ulian na pidtalu. Nan ba tig nin i ummat nengka. Aden pan san ba ipembunu sa ummat nengka nan i 70,000. 70,000 a pakauna silan duduk sa surga. يدخلون الجنة بغير حساب. Nia manga taw na pakaludep sa surga sa di pegpintan i ngin a galebek nin, direct pakaludep sa surga. Nia ba i manga taw a nia pakaludep. Pangenin-ngenin tanu makaludep tanu sia ba sa manga taw a nia a pakaludep sa surga sa di pegpintan. Nia ba i pinaka number 1 na di den gapinta langun na galebek nin pakaludep direct sa surga. Ped tun sia ba su manga عشرة المبشرين بالجنة. Endu su manga nakamung sia kanu 10 kataw antu, sia pan sa surga, sia pan sa dunia na dawi pakasurga silan. Ped i nia ba manga taw pakaludep a nia sa surga. Ya den ped sia ba su Ahlu Badr. Su manga taw, su manga sahaba a nakamung sa kinambunua sa Badr. Pakaludep intu sa surga silan sa بغير حساب. Su kinadtalu nia sa alf, 1,000, na kena nia bu, ugaid na ya tig u kaped a manga pedtafsir sa kanu nia bu maana nia bu pakauna. Ugaid aden pan kaped sia ba manga taw, mambu ba, 70,000. Pakaludep bun sia sa بغير حساب. Ugaid nia bu pakauna. Ka ina tabu ka upama nin i kaped a kimaana nin, kinatahdid u Rasul sallallahu alaihi wasallam nia sa alf, 70,000. Na nia bu, dikena ya nin maana nia bu, ka aden pan, nia bu pakauna, ugaid aden pan pakaludep, يدخلون الجنة بغير حساب. والله أعلم. Nia sipat a nia ba manga taw a. Nia ba i kahanda tanu a nia. Endu tanu gakua su manga nguda, su manga wata, su manga lukes, na pamandun nin su wata nin. Tarbiya nin su wata nin sa ped sa nia ba a manga taw. Ngintu ba, nia pakaidan, ya manga taw a nia pakalup sa surga, di gakuinta, direct pakalup sa surga. Na humul ladhina la yatatayyarun. Manga taw a nia a di kemua sa sarat. Lumakaw, di mailay sa papanuk. Maya kagina man antu mapita minuli ka sian-sian. Kinaganat minuni uwak. Atawa kagina magabi aden nakineg ku a minuni, tu pan ba embat. Tu pan ba aden makagilek a aden minuni a kagina magabi. Namba i manga taw a nan a yatatayyarun. Pegkua sa kahanda na atawa ka sia sa ganggula na manga paganap-paganap a nia a da kagaga nin intu. Pedsalik intu ba a manga taw. Na namba i manga taw a nan a pedsakutu. Ya nin bagi ginawa nin na, ya nin pedsaligan, ya nin pagiktimadan na su manga papanuk atawa su manga makhlukat. Di nin pagiktimadan su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para makaudep su wata nengka, su pagali nengka na iganat sa kanu tig nia ba, na pedtarbiyan su taw. Pabangagin sa agama Islam, pasabutan sa akida a mapia, pasabutan su agama na agama na Islam, ka wajib i kapabangagi sa wata sa agama ta nia. Dikena nia, dikena wajib. Di masuti dikena wajib, aden manga taw, tabia wa. Aden manga taw, di nin papangagin i wata nin agama nin. Subhanallah. Da pagidsan a wata nin kataw sa agama nin. Da pagidsan. Su papangagi kena ya nin papangagian sa wata para kurta. Dikena tig kahanda. Agama nengka. Sigurado makasurga ka. Sigurado gaong kanu wata nengka. Sigurado pakagandua kanu wata nengka. Kalepasan. Ya sa dunia pero mugir i kalinian na manusia sia kania, bisa bakengan ka pegkalini bun. Na kena tig kahanda. Ba i tarbiyan ta su manga wata tanu, pamandun ta su manga kaluma tanu, panun i di kaserak katarbiya. Di ta magaga tamarbiya su wata ta sia sa walay, mapangagin ta. Para makua nin i nia ba a manga taw a nia pakalup sa surga, di gakuinta i kalup nin. Tu ba i paganayan antu pakalup sa surga, atawa ka nia ba i sipat na manga taw a nia pakalup sa surga, di pegkuinta na telu timan. Di semarat sa papanuk. Di mangingilayan sa papanuk. Da sabut sa nia ba a manga galebekan. Wala yastarqun. Nia ba pidtalu a nia di mapapanawag. Subhanallah. Nia ba khatar, khatir jiddan tig a basa. Delikado na benal nia ba a galebek, kapapangamut sa apia endaw den. Pagali ku, suled ku sia kanu agama Islam, nadir a tig a basa. Paidu gaid a manga taw i mataw sa kapangamut a mapia, kapangamut a shar'iyya. Ya pinakamadakel, imma bid'ah, bid'ah i pagumutan nin, atawa ka aden antu na shirk, aden antu na ya nin pedtawagen ta'amul, ya nin panawagen, ya nin bameddan na manga jin, atawa ka shaytan. Di ya manga taw, manga pagali ku i, pero midsakit i wata. Iniu, angay ka pan si apu nengka. Pagamuti ka pan a di nengka katawan i ipenggamut i apu nengka. Tamtam tig a basa na Arab, pedtalu sa kalam, da balis nin. Aden antu ya nengka makineg, tabia, aden penggamut a. Aden antu ya nengka makineg, minatay mambu sa Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Dikena ka sa ulian nin antu. Na ya nin besen tinawag san na i ngala na Sayyid, atawa ka Rabbuhu, pangahulu nin, atawa ka Kadenan nin, al-jin, i ngala na jin. Aden antu bangamut, na ya nin gamut, na ya nin panawagan na manga malaikat. Aden antu dikena tig nin malaikat, ya nin kena sa ginawa malaikat, kena malaikat, kena na jin. Ka da dalil sia sa Quran, da sia sa sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu ismun min asma'il malaikah. Tu a i ngala na malaikat, ugaid sekanin minedtun, ya minedtun na jin antu, atawa ka ya antu minedtun sa lekanin antu i shaytan antu. Na di kapakay antu. Ya ba manga taw, la yastarqun, di sumalig sa nia manga taw anan. Ya nin pedsaligan su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin pangamalan, endaw i kaped u Rasul sallallahu alaihi wasallam, endaw i nalabit sa Quran, tu den ba. Wala yaktawun. Nia ba manga taw a nia, ikatelu a sipat a nia ba pakalup a nia sa surga a manga taw, na manga taw a la yaktawun, di sekanian manawag sa ya nin ipenggamut na apuy. Makaukit sa apuy. Ka isa a apuy a nia, ya sabap nin i kinamung sa apuy a nia, manga suled pagali ku. Na endu di kaitimalan a taw, ya nin pakagamut besen na apuy. Ya pakagamut a enggigisa. Mambitiala tanu, ped sia ba mangayon, aden mangayon sia ba. Mambitiala tanu sia sa saged a nia manga muhadara tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nia ba manga taw na di sumalig sa namba telu timalan. La yatatayyar, di mangilay sa manga pepanuk, di mangingilayan, di kemua sa sarat sa manga pepanuk. La yastarqun, di mapapanaw sa apia ngin a tawag, ya tabia na shar'iyya, agama nin na agama Islam. Qur'an endu su hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endaw pan sa makineg bu, makasipatan nin bu, dikena nia gapakay, dikena gapakay nia upama nin a manga taw, na di sekanin ba, janggilan, di aku seman. Wala yaktawun, di sekanin mapakamangamut sa upama na isarat nin i apuy. Na ka ya nin saligan na su wa ala rabbihim yatawakkalun. Lu sekanin sumalig kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Na nia ba i kahanda tanu. Na endu su manga ulian u jay, su manga wata tanu, su manga pagali tanu, na ipamandu tanu, pajanggilan ta salkanin i manga maya a galebekan, ka endu silan makaludep sa surga, pero nia bu ba a galebek. Kagina su manga saguna nia a manga katimpuan, na aden bu sia ba tatayara di nin kasabutan ba nia ba. Da i kani na kamil sa nia. Ugaid na su sekami, na nasot ku pamun i nia ba a galebekan. Na nia ba manga taw na amaika da ka makanggalebek sa nia ba a galebek, na insha Allah subhanahu wa ta'ala, ubashiruka, tig a basa, resultan ku seka, panudtulan ku seka sa ped sa kaludep sa surga nu taw. Amaika ka maakida nin nia ba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagina ka maitu, namba i point a bitiala tanu, hadat tanu sa kambitiala tanu sa nia ba. Ya ikadua a hadis a kahanda tanu, na hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a mubiqat. Qalu, ya Rasulullah, wa ma hunna? Qala, asy-syirku billah, was-sihr, wa qatlun nafsi allati harramallahu illa bil haqq, wa aklur riba, wa aklu malil yatim, wa tawalli yawmaz zahf, wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat. Muttafaqun alaih. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, janggilai nu i pitu timan a makabinasa, muhlikah. Tupan makabinasa sa taw, na da den lawan intu makabinasa. Entu ba a galebekan, ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, nia ba i kapanakutu. As-sihr. Nia ba sihr a nia. Para di ta mabinasa, na ya ba i kahanda tanu sa nia ba topic tanu sa kapanaw a nia sa agama tanu agama Islam, endu di ta manggula kasakutu a mabinasa tanu, na endu di ta manggula makasihir tanu, kapamantag tanu, endu makataamul tanu, endu makaangay tanu sa manga sahir anan, manga sahut, manga panakutu anan, atawa manga kahin anan mal'una, atawa nia manga sahir, na endu di ta kajanggilan, ka endu di ta mabinasa, endu ta makasurga, na entu ba i kahanda tanu. Ya ped sia a kahanda tanu, sia ba sa kanu nia ba a kapembitiala tanu, na hadis Qais bin Abi Hazim radhiyallahu anhu qal, ata Rasul sallallahu alaihi wasallam rajulun faqala, inni raqaitu fulanan wa kana bihi junun, fa a'taitu qit'an min ghanam. Wa u'titu min qit'atan min ghanam. Wa innama raqaituhu bil Qur'an. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man akhadha bi ruqyatin batilah faqad akhadha bi ruqyatin haqq. Hadis Qais ibn Abi Hazim, nakauma kun, ya tig i kuan nakauma sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam isa a mama. Ya nin pidtalu, saki tig nin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si kuana tig nin na tinawagan ku, ginamutan ku. Sa ya nin intu karna gabuneg tig nin, si kuana gabuneg. Ya nin inigamut man na, sia sa riwaya akhar na Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Taman sa kapupusan, amu ba i papalumanan nin, inigamut nin, initawag nin. Na nawa. Inenggan aku tig nin sa tabed a kambing, upama na premium, atawa ka inisukir, intu a kinapanawag nin, kinatawag nin sa kanu entu i pagali antu. Ya ku tig nin intalu Qur'an. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man akhadha bi ruqyatin batilah, faqad akhadhta bi ruqyatin haqq." Entain i taw a manawag sa tawag a batil, na ndusa sekanin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba i mahdhuf. Sa nia ba a kadtalu, aden antu na mag-comment, meningan intu kay minanakan ba sa ndusa. Batil, entu ba batil a dusa. Faqad akhadhta bi ruqyatin haqq. Na amaika tig nin entain i taw, entu pan tig nin pendusa i taw a banamay, atawa banawag sa batil. Na ya nin tig nin baga, na amaika ka manawag ka sa haqq, bantang, na ina ka kabalasan ka. Na ya nin kapelabit tanu sa nia ba a topic tanu, kapanawag nia sa agama Islam, endu wal ilajul mubah, na endu makakua tanu sa pahala. Ka masela gaid, upama na makapaselo nengka i pagali nengka, makagamutan sekanin, madsabap sa leka, upama nin na sia madsabap sa kanu manusia antu. Kagina ka maitu nia ba i ped a kahanda tanu. Ya ped sia kahanda tanu sa kapembitiala tanu sia nia na hadis Auf bin Malik al-Ashja'i. Qala, "Kunna narqi fil jahiliyyah. Faqulna, ya Rasulullah, kayfa tara fi dhalik? Faqala, a'ridu alayya ruqakum, la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk." Rawahu Muslim. Hadis Auf bin Malik al-Ashja'i. Ya pidtalu ni Malik a nia, si Auf a nia, na tig nin sekami na aden kami sa ya nin ibanawag sa kanu timpu nu paganay, timpu na jahil kami pan. Na tawag a jahiliyyah. Banawag kami kanu timpu nu jahiliyyah. Aden kami a manga kapateng, kapanawag, kapangamut. Pidtalu nami tig nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa tara fi dhalik?" Amaika nengka sa nia ba galebek intu. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "A'ridu alayya ruqakum. La ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk." Ipayag kun sa laki, labita kun sa laki, nia ngin i panawag nu pan, nia ngin i tawag. Guna nin pelabita, na tig nin la ba's. Di nin pagegir, da kay kunun tig nin na pagegir. Ma lam yakun fihi shirk, kena u kasakutu. Ka aden tu basa na Arab, doa. Ya pedsaligan su Allah Ta'ala. Na da bun tig nin na gapakay. Na ya ba kahanda tanu sa kinaadu tanu sa nia a bitiala na endu sekitanu a manga taw a migkataw sa kapanawag, kapangamut, apia endaw i penggamut, na iadu nu kun, ipailay nu i kanu a gamut. Ipailay nu i kanu a gamut. Ka amaika ya nin kagamut i aden gasabet, gasambit, upama nin na kasakutu atawa ka bid'ah, na teleni nu. Ka entu ba i kahanda tanu. Mana aden mapanud ku sa lekanu, aden nambitiala ku tamba sa Cotabato. Makamana-mana ku pagilay nin sa laki, sekanin na matau sa pidtalu a kapanawag. Matau sekanin sa kasabut sa upama na endaw initagu, bagay mata nin. Gabungan ku pagitung i tig ku panun i kaikena ku sa taw a nia. Ya nin bantang kaproblema ku panun i kaikena ku. Endaw kinakideg ku sa maitu a paggalebek, napamikil ku sa mungkasan na panun i kaikena ku makatidtu i taw a nia. Napamikil ku i da den salakaw a enggalebeken ku a kapakay ku, ya tabiya na ipayag ku sa laki na kabatia ku sa kitab, sa laki katawan ku i manga asas, manga udsaran a kapapegkir. Nia ngin i udsaran a manhiyat, inisapal a galebek. Manga asal, usul, manga usul nia ba a galebek ka nia ba i kapeta'amul sa manga salita a nia. Guna ku ipapayag sa lekanin. Taman sa nakaidsa, endaw ka tig nin nakua i namba a bitiala? Tig ku binatia ku sa nia a kitab. Bali tig nin, ilay ka kun ba i laki kapanggamut. Inipayag nin sa laki. Nia ba tig nin i laki. Upama tig nin ka aden tig nin gamut ku, upama ka ya ku kahanda, aden tig nin bedsia sa laki, madakel magedsia sa laki, ilay ka kun i endaw nakatagu i nadadagan tu. Endu tig nin nakatagu. Aden antu tig nin umengka tineg ku, na aden antu maitabang niya kupa. Na ya ku tig nin penggulan na pedsambayang aku sa pat. Pat i pedsambayangan nin, pat ka waktu. Ikaisa na mudtu gira sa nan. Ikadua na kasebanga sa nan. Ikatelu kasedepa sa nan. Ikapat a lukigay. Kaudtu den a lukigay. Na aden pembatian a ayatan. Di ku talu sa kanu ayatan antu pembatian. Kagina aden antu magamit. Na di kapakay intu. Guna aku makineg a nakasabat aku tig ku la ilaha illallah. Ilay nu. Satiman ba i inipayag nin saki, subay ku madakel i inipayag nin saki, langun nu di kapakay, sakutu. Ika anggi ka manhi. Kapedsakutu, manhi. I pedsakutu, i kadsambayang ka sa mudtu, namba i ikaisa na ped a inisapal. Kadsambayang sa mudtu. Kadsambayang sa sedepa sa nan, saitan. Langun antu manhi. Ya nin maana, ikadua pan, ka dadak sakaw kapedsambayang a taw antu, ya sakaw, ya tabiya antu i. Dikena ya nin panunuatan su Allahu Ta'ala. Subhanallah. Ngin ka sia nakasakutu? Nakaulian. Nakaulian tig nin temelen aku. Tig ku da pinakamapia ya tabiya tu nengka. Taman sa ya resulta, sa kitab ku pedtenggi-tenggi, inigay ku sa lekanin. Tig ku kua ka i kitab ku, batia ka. Pembayan nengka kasabutan, tawagi aku, talu ka saki, ka ipamandu ku sa leka, ugaid na kalimu-limu da ka saguna bangapet. Namba i kababangametan ka bangantu ka na bagay ka sa apia nu, da inen. Saada tig ku langun a taw kalinian nin saada. Seka tig ku kalinian nengka sa mani, sian ka ba gapia. Kapia ba manaw nin, ka tig sa ginawa na, sa nin ba maka saada nin. Kapia na manggiginawa na sikat sekanin. Su manga taw a sahir, bamamantak atawa ka nan sa pamakir, na ya nin kapia sa ginawa na, sa nin ba katun i saada nin. Subhanallah. Manga suled pagali ku. Nin da nakasela a dusa, ha? Nin i ken. Na nia ba i iniadu ku sa lekanu, nia ba i kahanda tanu, para kasabutan tanu, langun i kahanda tanu sa kapembitiala tanu sa nia ba bitiala kapangamut sa shar'iyya, na endu makaadu, makaime, makapailay tanu su lekitanu a ipangamut. Endaw na ipailay, manga pagali ku, lekanu a nakapangamut? Aden antu ya nu sanu iadu sa kanu manga ulama, mataw sekanian sa ahkam a kukuman a nia ba i. Kagina nia ba i, upama na nagalebekan, ya nin bantang, upama ka di ta magin mataw sa kukuman, na aden antu bid'a i gagua nin. Aden antu di nin kasabutan. Sanu sa kanu manga mutamayyiz, manga mataw. Mailay. Dikena manga alang-alang bu manga migkataw. Dikena alang-alang bu migkataw. Kagina ka maitu, na sabap sa nia ba a galebek, na kasabutan tanu langun, kitanu manga pagali ku, i gailay tanu sa matakapal, gailay tanu sa matakapal. I aden manga taw pedsakit. Di ba? Pegkayaw. Aden antu pegkayaw sa tabiin, nuana, migkayaw. Taw midsakit sa dikena gaid kadalagan gaid sakit. Aden antu na-paralyze sa sakit. Na namba, na langun a namba, na nalabit u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadis Abi Hurairah, rawahul Bukhari, tig nin, "Ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa." Dala upama nin na inukul u Allahu Ta'ala a kadsakit. Anzala nin na qadar. Atawa ka ahdas, endaw manganggula a inukul u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba i kadsakit ba nia, qadar man i nia. Inukul man i nia. Ya tabia bu tig nin, na tupan aden sakit, na aden gamut nin. Aden inukul mambu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala a gamut nin. Na nia ba na katawan ta gaid. Da upama nin sia sa dunya a sakit a da gamut nin. Khata, ya nin talu sa aden sakit a da gamut nin na limban. Kalamu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya su kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Da upama nin inuku u Allahu Ta'ala sa sakit sia sa dunia, ya tabia bun, na initulun bun, iniuku bun, nia ba i gamut nin. Ugaid na aden antu na ya ganggula na kagamut. Pagidsan nin sia sa manga duktur, sia sa pinangagian na nia galebekan, na aden antu ya nin ganggula na di kasugat su kapenggamut. Di ba? Aden antu pinatek sa gamut, di kasugat. Namba i ganggula nin. Maitu bun kapenggamut sa sakit syar'iyah. Kapenggamut sia sa syar'iyah, agama ta. Aden antu penggamut su taw na di pakasugat. Di kasugat su kapenggamut. Di bangasi mambu, ya nin ganggula su manga migkataw, aden antu maya di pakasugat si kuana. Di mataw. Aden antu migkababay kinaila nu ped nin. Di matatig si kuana pedtaw-taw di mataw. Pakikineg i hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis rawahu Muslim. Hadis Jabir radhiyallahu anhu. Ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Likulli da'in dawa. Fa idha usiba da'u dawa'a, bara'a bi idhnillah." Langun na sakit kunu aden gamut nin. Amayka masugat i gamut, masugat u gamut su sakit, na bara'a bi idhnillah. Gaulian. Ya nu kapeggauli, ngin na kapeggauli. Laisa, dikena gamut antu i kapeggauli. Apia penggamut. La ta'tamidu, di nu pag-i'timadian namba, ya nu kinauli na sabap sa gamut, la. Bi idhnillah. Kilu u Allah subhanahu wa ta'ala. Na nia nin kanu Qur'an, shifa. Shifa'un lima fis sudur. Ya kinatafsir u manga ulama, na tig i shifa'un lima fis sudur. Gamut i nan sa pusung. Atawa ka gamut su Qur'an. Sa ma'nawi atawa ka hissi, atawa ka hissi. Pagidsan, apia pan su ya nu kenya, ya midsakit sa taw, i sakit a endaw san a sakit a ya nu pakawan i ya taw nung kasabut, sia sa manga duktura. Na dikena. Ka su Qur'an, gasakop pan i gagamutan pan intu ba. Ugaid na depende sa kanu taw a penggamut. Pagali ku, ha? Aden antu ya penggamut a nia na matag penggamut mambu, na ya bun nia sa pusung nin na di penalig. Pembatia mambu, pembatia nin alhamdulillah, upama ka alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nia ba i kapenggamut i alhamdulillahi rabbil alamin. Di nin bun gatagu sa kina pembatia nin, na kalam. Makamana-mana pedtalu-talu mun sekanin. Na apia pan su ya man temu i upama na nggamut nengka sa Maguindanao. Awa ka san malebug ka su kali ka malingaw. Ya man masawa-sawa ka gasabutan ka maana nin. Pumensa pidtalu nengka alhamdulillahi rabbil alamin. Di nengka pegkenaan, di nengka pangangkian i panun i maana nin. Di nengka lebihan nia. Di pagutang sia sa kanu pusung u taw antu bangamut. Kagina di nin pedtaamulan, di nin pagudsag. Saitan na. Aden antu ya nin ganggula na ngasi san a kesa sinaligan nin tig nin sabap sa binatia ku antu Qur'an. Isa ba i pagantigu na. Aden antu na nabatia nengka Qul huwallahu ahad. Na sinaligan nengka san tig nin entu ba i nakagamut a Qul huwallahu ahad. La, wallah. Dikena. Dikena entu nakagamut su Allah subhanahu wa ta'ala. Di saligan antu. Ugaid na sabap. Ya bu su taw pangagian nin sabap. Sabap bu intu. Kinagamut nengka, kinatalu nengka sa kanu Fatiha atawa endaw ka kadtalu, atawa ngin san a kadtalu, a dikena shirkiyah. A dikena kakilu u Allah subhanahu wa ta'ala. Pagali ku manga lusud ku sa tian. Ya asal a dawa, kapangamut atawa ka dawa, gamut. Na sia sa nalabit i Ibnu Abbas sa hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Asy-syifa'u fi thalathin. Fi syarbati mihjam, aw syarbati asal, aw kiyatu binarin, wa ana anha ummati anil kay." Rawahul Bukhari. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kapangamut, kapakuli, na telu timan. Dala man nia ba sa telu timan, sia ba. Pakatimpu, sia ba. Pakaudjar. Sa nia ba asasi, asal. Ikaisa na shart mihjar, a gamit a upama nin na manga ipegkua sa lugu a migkat. Pedsusupen, upama ipegaway lugu antu a migkat. Atawa ka ugat. Atawa ka endusan gamit. Ikaisa nia ba. Endu ikia sia ba, na sia bun ba makaudjar ya na gamut. Kapangupira nin, kapangamit nin sia gamit. Ikadua, na sharbata asal. Kainen sa taneb. Aw ghayra dhalika minal ma, atawa ka salakaw a manga ig. Sia ba i udjaren sa nia ba, masela i baraka atawa ka padyan nin i asal a nia i penggamut. Ugaid na di bun kasaligan i nia peggamut a asal, ugaid na tig u Allah subhanahu wa ta'ala sabap kanu kelebihan atawa ka sabapan u ndedesa a pakalup sa kanu lawas u taw. Aden antu ya nin gagua asal nia, na antu ya nin di kapegkasugat, aden ipedsimbu, antu sa lekita pagalimbu asal, upama na asal a nia taneb, ka taneb i asal a nia, taneb, kainen sa taneb, tig i Rasul sallallahu alaihi wasallam, antu simbuli ka sa endaw den san, habbatis sauda, gamut i simbulan sa habbatis sauda, atawa ka gamut, simbulan sa endaw den san a gamutan a kangapakay. Na aden antu telu i kasabapan. Depende sa tajruba nu taw. Experience nin, upama na experience na natukawan nin, nia ba tig nin natukawan ku, a pakagamut sa upama na inemen kayaw asal, inen kayaw sa asal, taneb. Na umayka kanan bu ba, atawa ka tig nin, a nalabit u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ig, taw a na min fayhi jahannam, nani, annar, tig nin, upama ka taw a pegkayaw, huma, pegkayaw, na ya nin igamut na paiguan sa ig. Na di galebek a manga Arab, amayka pegkayaw i manga wata, paiguan. Ka entu mambu. Ya nin gamut a ig. Endu ya asal, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kiyatu binnar. Nia ba i upama na pedtutungan a nia. Pakaukit sa apuy. Ugaid saki, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, inisapal ku kanu umat ku i nia ba galebek. Na aden manga taw a kapenggamut iyan, upama ka pakaludep sia ba sa inisapal i nia ba. Langun antu ba na di kasaligan entu ba kapangamut. Tanudi nu ba na kapenggamut a di kasaligan. Ya tabia na ya nengka pedtawakalan na su Allah subhanahu wa ta'ala. Apia endaw a gamut. Da kiyug, ya tabia su Allah subhanahu wa ta'ala. Sia ba sa kiyatu binnar, aden manga kapangamut, upama na ya nengka pagudsalan, ya nengka penggamiten, na apuy. Ya sia, aden inanggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka aden antu na aden gautut a sia ba su manga migkataw, na mairi. Ka aden man hadis, binata nengka sa timan a hadis, inisapal u Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu umat nin i kay. Nia ba i kapangamut sa apuy. Inunta tig nin aden man hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis Jabir. Qala rumiya Ubay yawmal Ahzab ala akhalihi fakawahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Nasugat si kuan a nia na busug si Ubay bin Ka'ab ini, si Ubay ini, si Ubay bin Ka'ab. Sa kanu kinimbunua sa Ahzab, sia nasugat sa lima. Nengka pan ka ya inipakay u Rasul sallallahu alaihi wasallam na kinawa nin, pinakayawan, inisugu nin. Tig nin, gamuti nu sa apuy. Kagina akhiru ad-dawa al-kay. Ya ulian a kapenggamut, amayka rasul, amayka nabelang ka sabenal-benal, ya pakagamut. Ya bu solution a kagamut sa taw na kaukitan na apuy, ugaid akhir den intu, dili intu. Akhir. Na tu ba gagamitan sa apuy. Sabutan nu, amayka sabenal-benal entu i pakagamut sa sakit a apuy. Ugaid na ya problema, amayka sarat, ipedsarat i apuy, na la, la, la yajuz. Di kapakay i saraten ki apuy. Ya ba hadis a nia, ya terjemah ba entu na hadis, ya kira kumplitu sa hadis. Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asal nia, upama na nia ba i turing. Na nikin, upama ka aden kasagut, insha Allah subhanahu wa ta'ala, upama ka aden katinda pagkikir, lekitanu ba namayan na panun i di tanu kaliu sia sa kanu bitiala nu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu manga pagali ku, masuled ku sia kanu agama Islam, ha? Na namba sa mana i asal anan, kapangamut anan. Saguna na natawan tanu i namba i kahanda tanu endu su manga asal, udsadan u ipenggamut, kapangamut, na iya sia mambitiala tanu makipantag sa sihr. Sihr, ngintu ka ipegkuna tanu i bitiala makipantag sa sihr? Ngintu ka ipegkuna tanu? Su pagali ku, nia ba sihr a nia na lekitanu sa sabenal-benal. Na ya tanu kapegkaisa nia na madakel a taw ba mataambu sa nin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su taw i matalun tig a basa na Arab ka kalusakan a manga taw. Entain i taw a ya nin kayaman i kapanakutu atawa ka nia ba i kagamut sa sihr a nia muhlik, makabinasa sa taw, na su taw i matalun. A'zamul khatar al-muslimin. Gabinasa nin su kamagingedi, gabinasa nin su kadsusulir, gabinasa nin su kambabatay, gabinasa nin su pagitan u pagakalimu i manga taw. Endu su manga taw a penggamut sa nia ba na pendarametanan nin i manga taw a nia a manga malubay i pusung nin, malubay i manga kapet nin. Kagina nia ba manga taw a nia mambu a manga malubay i kapet nin kanu kapagagama nin, na apia ibetad bu sa manga lan, pamubusa i sihr, atawa ka ipamalubay a manga tinalian san, manga binusan, na endaw i pakelan ka lun na pedsakit. Sabap kanu manga taw a kulang i kanilan a kapangapet kanu agama nin a agama Islam. Na baminasan a manga taw a nia a pedtaamul sa nia ba kapedsakutu nia, nia ba galebek a sihr a nia. Sabap santu na ya wajib sa kanu manga taw a manga migkataw, ha? Sekitanu atawa ka sekanu migkataw a manga taw. Na aden manga uras u batia nu i nia manga galebekan sihr a nia. Ipayag nu sa kanu manga taw, umbali nu su manga taw sa khutta, atawa ka hisn, tig a basa, khutta nin, para di sekanin manga masugat a manga maya ba. Ka endu di kandarametanan a manga nia manga taw. Ka nia manga taw ya nin kahanda na ikaisa na tu i pedtalun ku kabangay sa saada tig a basa. Kabangay nin sa kapia na manggiginawa. Ya nin kapegkatunu na lu nin makatunu i kanilan a kapia na ginawa. Dikena kanu iman, kena kanu palitiaya kanu Allahu Ta'ala. Ka ya nin kapegkatunu lu nin ba. Ikadua na aden antu a ibangurta. Ibangurta nin su pagali nin. Banugatan nin su manga taw a dagir pamusungan nin, upama na manga malubay pamusungan nin. Na gabinasa su pamagetan nu Muslim. Aden antu pamagukag, taman sa pamakauma, aden antu pamakatimbaka, pamakapataya. Aden antu pamakadidema. Aden antu maya pamilya nengka di ku papangamungan i pamilya nengka. Pamakatebpeday sa upama na kagkakalimua. Nia sabap i nia ba manga pagali ku. Sabap sa nia ba pidtalu a nia sihr. Sabap sa nia ba sihr a nia. Na nia ba kambitiala tanu sa kabinasan a kasakutu nia ba kapsihr a nia. Sabenal-benal na makabinasa sa kanu pamagetan. Nu nia ba manga kuhan i pamangamat a nia i tagapedan na saitan. Pakabinasa nin kanu pamagetan nu manga mu'min. Ya nin pan masela a gabinasa na su akida nu manga taw a manga mu'min. Nia na nia nin kukuman i nia. Mambitiala tanu i kukuman i manga taw. Ya nin kukuman na Ya nin pedtalun na kafir. Kafir. Ya manga taw na kafir. Sa ya nin dalil, kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Kafir kun a manga taw ini. Sahir. Khurujuhu min ad-din. Nia manga taw, nia kadtalu nu jamahirul ulama min fuqaha'il Hanafi wal Maliki wal Hanabila. Endu sabap, endu si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na nia sihir a nia na sabenar-benar ahad nawaqid al-Islam, isa i nia sa pakabatal, pakaliu su taw sa kanu agama nin a agama Islam. As-sarf wal atf. Nia ba sarf a nia na amalu sihr li sarfi ma yuhibbu ila bughd. Aden antu na nia nggalebeken sia makipantag sa kanu manga babay, na aden antu bakiran su ped sa para su gali nin sa lekanin na kalipungetan su gali nian. Ma yuhibbu ila al-bughd. Gali nian embaluy a, pembaluy nin sa para di nin gali nian. Antu ba, kanu manga sihir anan, ahad, isa kanu nawaqid al-Islam. Upama nin pakaliu su taw kanu agama Islam. Wal atf, amalu sihr li atfi man yubghid ila hubbi min zawji wa ghairihi. Aden antu ya nin gangguan, aden man atf a nia gangguan, na galebekan a sihir a nia na su galipungetan, di galinian nu kuana, upama su babay, na di galinian nu kaluma nin na pamakiran mambu nu kaluma na babay su kaluma nin antu, para galinian nu kaluma nin su kaluma nin antu di galinian. Inunta na aden tilan nin. Na nia ba na isa nawaqidul Islam. Isa i nia a pakabatal sa kanu agama nu taw. Ya nin nia manga timpu na kaped a manga kuana nin, hukuman nin na ittafaqa as-sahaba radiyallahu anhum ala qatli sahir wa sahira li 'azami sharrihim wa kathrati khatarihim wa bu'dihim anil iman wa qurbihim minash shaitan. Nia manga taw, nag-ittifaq su manga sahaba radiyallahu anhum, sa nia manga taw pembunun. Timpu nia na pembunun i manga sahir a nia manga taw. Pagidsan babay endu mama. Ugaid na nia ba kadakelan sa kania bun pedtaamul, penggalebek sa nia ba aden antu katatapan gay na manga babay. Ya nin sabap i nia sabap sa kasela na kabinasa nia manga taw i nia. Endu madakel i nia upama nin kawagal i nia ganggalebek. Pakagkaid sa kanu maginged. Pakagkaid, pakatangka su manga taw sa kanu palitiaya kanu Allahu Ta'ala. Endu ya nin pedsikenaan na manga taw a nia, nia ba manga taw ya nin pedsikenaan na kasaitan. Pantag kanu kapalitiaya, asal ka nin baguteng, di baguteng a palitiaya, ya nin palitiaya na su manga saitan. Sia sa kanu hadis Abi Daud, ataw hadis Sufyan ani Umar bin Dinar, sa ya pidtalu ni Sahih Abi Daud, Sahih Abi Daud, hadis a nia. Qala ja'ana kitab Umar qabla mautihi bi sanatin uqtulu kulla sahir. Ya ba, sulat i Umar a nia sa kanu sahaba, idsulatan su manga sahabat, nakauma tig nin i sulat u Umar radiyallahu anhu. Sa da pan maseguna nia, timpu kinapanudtul sa hadis a nia, sa ya nin pidtalu, langun tig nin a manga sahir na manga taw na bunun. Subhanallah. Pembunun. Taman sa sahha an Hafsah radhiyallahu anha annaha umirat bi qatli jariyatin laha saharatha. Aden nanggula nu Hafsah radhiyallahu anha. Inisugu nin i bunun i jariyah na sinihir sa lekanin. Nia rawahu Abdullah, Imam Ahmad. Sa hadis Ibnu Umar. Nia kapanudtul si Imam Ahmad. Nia nakapalin si hadis Ibnu Umar. Idzan, sabap santu na nia hukuman nia manga taw pembunun. Na panun antu i kapedtaamul a taw sa nia ba manga taw, pembunun besen i hukuman nin. Langun sahabat, Da isa simulang sa lekanin sa nia manga taw pembunun. Da man di pembunun a manga sahir, di kasungka. Na panun antu ka sekita belu ka sa sahir? La ilaha illallah. Makalidu sa ginawa, labi-labi sa katitimpuan saguna. Makalidu sa ginawa. Ilen tanu i hadis a nia, ilen nu ba i hadis a nia, kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadis a nakapaliu sia kani Imam Muslim, hadis sahih. Tig nin, عن صفية عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Subhan, la ilaha illallah. Nakapadtu ni Safiya nia, isa kanu ped kanu kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya pidtalu nu Rasulullah kun, entain i taw a mangay sa manga taw a bamagamat atawa ka kahin, nia ba kahin a nia atawa ka arraf, isa bu kinamaana nu ped a manga ulama. Aden bun bidayan a paidu, ugaid na di tanu padsanggayan. Isa bu nia. Entain i taw a seman sa namba manga taw a bamangingilayan. Ini nu a bangilay. Ilay ka kun ba endaw nakabawang i kurta, entain i kinamua sa bulawan, na da gii bulawan, inipailay, entain, endaw nakabawang. La ilaha illallah. Entain i taw a seman ba, mapailay sa maitu ba, sabut i lugay. Ilay nu gaid sa mapia i hadis a nia. Atawa ka pipilan ta gaid kemenal. Ka endu di tanu manggula. Pagali ku, di tanu manggula. Kalimu-limu, kalimu-limu. Di tanu manggula nia. Entain i taw, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a lemu sa arraf, bamangilayan. Idsan nin, inggigesa, endaw nakabawang i nia bulawan. Entain nakakua sa, endaw nadadagey i kurta, endaw nakabawang, ya mambu tig a nangantu ka nia. Na taguba na maitem. Amaika sia sa Arba na tig nin di den matun. Amaika sia sa kuana tig a Sabtu tig nin a Giamatan tig nin a maga matun. Subhanallah, la ilaha illallah. Endaw nengka nakua? Endaw nengka nakasabutan? Toto sa gaib. Setan. Inedung sa leka na setan. Aden dalu na pusu nengka setan. La ilaha illallah. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, idsa nin bu, pagalin bu midsa i entu ba taw. Pagalin bu midsa. Endaw nakabawang i nia, da ngin. Ilay ka kun ba kuana nin, ninggunin, ninggunin i kuana. Kalimu-limu, di nu ipagidsan, da ku palangay sa man, di nu ba nggebeka. Kalimu-limu. Ka ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Di matalima i sambayang sa 40 gay. Wal iyadhu billah. Di matalima i sambayang. Katawan di matalima i sambayang. Ngin i pidtalu a di matalima i sambayang? Kaped a ini maana na tembu pan i inupama nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa salah, sambayang i di gatalima, na kagina الصلاة عماد الدين, su sambayang a palus u agama. Tu pan di matalima i palus, ya pan matalima i bu, ya pan matalima i endusan. Ngin den a kasilan a galebek? Kapagangay, kapag-i'tiraf, kapedsalig sa nia manga taw a nia ba manga ngamat. Kalimu-limu, da kapedsan sa bangenan, di na mataw, da gagaga nin. Mambitiala tanu sia sa ulian nin, panun i gaguan nin, aden antu na maya. Na su kagina na mana, aden, sia man i mataw, gilay. La ilaha illallah. Subhanallah, lam ta'rifuna. Di nu katawan i di gaguan nin na. Ngintu ka waka, aden antu gilay nu gunay. Ngintu ka di balitian? Ngintu ka di balitian i manga taw? Mambitiala tanu sia sa ulian, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mapia i magiginawa ku, maki-explain ku sa kanu sa mapia. Di kanu kapasangan sa kanu kasabut lun. لم تقبل له صلاة 40 يوم ليلة. Kaped a manjila yawm atawa ka sabah. Na di matalima i sambayang. Kaped a tu ba di matalima i sambayang, ya nin maana سائر الأعمال, da gataliman. وإن تركها, amaika itarak nin i sambayang ka di nin katig nin di gatalima. Na di aku den sambayang. na faqad kafar. Makapir sekanin. Ya maana nia ba galebek na da maiskat, upama nia da maulug su kawajib u Allahu Ta'ala, enggalebek bun sekanin sa sambayang, ugaid da umul nin sa kanu pahala nu sambayang, yudha'aful a'mal, pedtakep-takepen su galebek, pedtaliman su kagina su sambayang, as-salat, qasamtus salata baini wa baina abdi nisfain. Tig u Allahu Ta'ala sa hadisul qudsi. Imbagian u Allahu Ta'ala, inumul nin, i sambayang a nia a dua timan kanu Allahu Ta'ala kawajib, endu kawajib u taw. Na sabap santu su kawajib u Allahu Ta'ala pakatapenan nu taw. Ugaid na da kawajib u manusia. Matag pedsambayang sekanin na da pagalimbu, upama nin na kawajib u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na amayka itagak ka di edsambayang, na faqad kafar. Makapir sekanin. Na kagina ka maitu manga pagali ku, na namba i hadis a nia. Hadis a satiman, para kaunayan tanu. Sabap sa satiman antu a hadis, na pagidsa bu.